Kaixo, ni Irune naiz eta gaur gitarra joko dut. Nire lehenengo abestia Photograph da. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, keep this love in a photograph. Where our so you can loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it could get easier, but I could ever be easier. And it's the only without slowing me down. So you can keep me under the lamppost back on the street, hearing you whisper through the wait for me to come.
Nire hurrengo abestia izango da gu geu garena. Nire hurrengo abestia Someone You Love It da.
Nire hurrengo abestia egingo dugu estandara. Nire hurrengo kanta izango da zer ez da berdina. Beste urte zugabe
Nire azkenengo kanta izango da Escriurem. Un nou començar, Déu teu constant, lentament, un nou dia que ha estat, et lleves i no saps que viurem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en soc conscient, si m'espero allà fora cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les esferes i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Caurem escriure que tot no va ser akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara bat.